Onde, baa kok sakik jo paruik ko ko, ha? Satangah, saparo baru kalua kantuik tadi. Eh, Bang. Iyo, Dek. Tambah aia putiahnyo, Bang. Masih auih, Dek? Iyo. Jadi, Abang tambah. Tapi janji yo, jan bukak-bukak dulu. Indak. Ciek. Eh? Aia putiah datang yang kaduo. Ih, terima kasih. Iyo, Dedek. Eh, taraso jo baru lai. Masih ado siso kantuik tadi taraso. Oh, Bang. Yo, Dek. Roti ado, roti? Dedek lapa? Iyo. Aduh. Ah, ado, ado. Saketek je jadinyo. Jadi, jadi, jadi. Abang ambiaknyo, Dek. Ya. Tapi jan dibukak lah. Lah. Tunggu, Bang, yo. Ya. Ah, tu baru agak sanang saketek. Bukak muluiknyo. Eh, nak dimakan bana tu kan. Nyam, nyam, nyam. Adek pacik. Iyo, lamo, Bang. Hah, indak lai? Indak lai. Lah siap, Dek? Alah. Yakin? Yakin. Abang etong yo, Dek? Dio. Satu, dua, tiga. Eh. Tara! Iko lah keluarga abang, Dek. Iko apak abang, iko amak abang, iko mamak abang, iko adiak-adiak abang. Ondeh. Kini Dedek abang kenalkan samo seluruh keluarga abang. Eh. Surprise! Eh, Abak. Sajak bilo Abak tibo? Wak den tibo, cek kau. Wak den tibo sajak kantuik kau partamo tadi. Biak, dak cocok iko jadi minantu den doh. Baa tu, Bak? Dak bataratik. Nyo kantuik den.